Ci kumɛ Juba ca luk luɔk kɛ gaat Nuɔri ca nyɔn ɛ yuth kä yom talata cäŋ kä 15. Ɛnɛ mi yuɔth kɛ jɛ jɔw ca kä jiön nɛ te kɔn yɛn ca la̱r gaat Nuɔri kɛn ni. Jɔw ɛ yɛn ya ja̱a̱k kɛn ya na yuɔr ya telephone ɛ nyieenyɛ kɛ SSPDF ɛ ni. Kä message te ya ja̱a̱k kɛn ɛ ni. Kä nɛy tin wee ca kɛ nɛn nɛ cä ɛn tɔ̱ ya kä la̱r kɛn ni. Evidence la eyewitness. Ëë thilɛ. Ëë jɛn mä lot rɔɔdɛ wala derɛ kɛ moc yom. Dee kɛ kul wä nyuur dee kɛ AI dɛ kul wä thiec. Kɛ bi ben watdɛ bi but gɔ̱rä bi niɛn cäkä ba kɛ AI mä wi̱i̱ thiec mä wi̱i̱ jäni lär ŋä mɛnɛ bi jɔwdan bi cäkä jɔwdan te deŋ cäkä kɛ jɛ dee wee tɛmɛ lat kä ka̱ lat. Walɛ bi wä but bi nin thi̱n run ba diet nyɔ buɔt bi loth thi̱n bi but bi niɛn. Kɛ cäŋ kɛ 15 ba gaat Nuɔri kul bä cäkä kɛn. Ɛnɛ mɔn jɛ ni go̱o̱r kɛ kɛn ko mi yi kän walɛ. Ɛnɛ ba wä la̱r a ciɛ lɛ kac tɛ mä dɔŋ nyɔ ko yɛn a cuar kɛ diɛn jɔw a jiök kɛn ni na ti ba wee ca kä la̱r thuɔɔk kɛn. Wä na. Kar yɛ di̱t ɛ dhual gar Nuɔr nɔ la wa dɔɔl mɛ jiɛ. Ɛn dual ɛn te cie wä gɔaa nɔ gɔaa kɛn ɛ jɛ wä ba kɔc cany ni rɔ diɛn kɛn cie mandan ni rɔ. Ɛ kɛ cany kɛ rɔ diɛn kɛ ɣöö ba jiɛ na kap kɛ lɔaar. Na käp kɛ thil ganun. Na kɛn ni pädan ci na te pädan di na cikɛ te pädan di. Kä bikɛ thilɛ kɛn ti nyuɔth kɛ jɛ ɣöö ti ti ya lat a thuɔ̱k. Ciɛ dhɔal nɔ kɛ ciɛ ɣöö tɛkɛ ti lat kɛ kɛn gölɛ. Komi la lat ɛ kɔn la na dan ɛ luk banɛ ba mal ca wee di luɔk. Kä kɛn ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ŋa̱ckɛ mi go̱o̱rkɛ. Ɛnɛ ciɛ ɣöö ɛ luk ini luɔkɛ ŋäcnɛ jɛ ciɛ luk ɛnɔ nɔ. Ɛ kɔn yɛ kɔn nɛy ni kɔn banɛ kul wee nɛ wala ɛ luk luɔkɛ ni luk ɛ thuɔ̱k. Kä kɛ ciɛ luk. Ciɛ luk. Ɛnɛ mɔn jɛ ni ti thi̱n nɔ ca kui̱ŋ ni yom talata cäŋ kä 15. Ɛnɔ mɔn jɛ nɔ ci ŋa̱th gar mi cɔl min ku luk min ku lɛ cuɔ̱ŋ bum wur jäk mɛ cɛ kä thiec. Cɛ mi cɔ cu kä cɔalɛ däktɛ gari. Yɛ kä jiö yɛn ko̱o̱ŋ ɛn ɛ nɛy ti kɔn kua ter kua luk lɛ luɔɔk ku ter ädiɛn. Nɛ cäŋ kä bädäk kä pay bi ŋuan. Ɛn warɛganikiɛn ŋäni yi̱k kɛ jiɛ. Ca kä jiö yɛn ca yɛ kumoc pay. Ɛn ɛ bia warɛgani ku la̱r. Ca kä moc pay dee thuɔɔ nɛ cäŋ kä tuɔɔk kɛ cäŋ kä bädäk kä pay bi ŋuan. Dee thuɔɔ kɛ cäŋ kä bädäk kä pay wäl. Pay cäŋ kä bädäk in ci wä. Ɛn tä ɛn cäŋ kä 13 kä kɔn walɛ. Ca kä jiö walɛ kä yɛn. Mɛ kɛr warɛganikun kɛ la̱r cɛ ŋuɔ̱t cɛ ɛ tul. Kä derɛ luk luudi kä ŋuɔ̱t ɛn yɛ tul. Komɛ dan ɛn ca diɛn kɔc lɛl. Cu ga̱a̱th ni gat mi cɛ da̱r rɛw ti kɔn te tok kɛ yi warɛganikiɛn jiɛ. Kä walɛ ci lɛ kän warɛganikiɛn yakä jiö. Gat kä bɛ teti te di kä yɛn luɔl luk kän. Ɛn gat nuni biakɛ lɛ tol lɛ yɛn. Ɛnɔ so ɛ ti thi̱n ɛnɔ. Yakä jiö ma cia ŋut tol bä yɛn di kuɔn ɛ luɔl luk ti kɛrɛ ŋut tol cia ŋut tol. Ti thi̱n ɛnɔ ɛn ga̱a̱th gat mi cɛ waŋ kɛ ruac in latdɛ ruac mi pɛn. Ruac mi mac ciɛ ruac mi thi̱n wur mɔnɛ ka ni lät lat mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɛ ɛn jɛn tekɛ ruac mi kual a lat kɛ na yaŋ kul jiö wurɛ. Dee ruac kɛ na dee wee ruac na ni la wa ja̱a̱ŋ dee ni lɛ lɛl ɛnɛ dee ni gɛr ɛn thok. Dee ni wee ni nɛ ɛ ci ja̱a̱ŋ Juba kɛ kuma Juba ɛnɛ dee ni yɛ lɛl ɛ dee ni yɛ da̱a̱ŋ wee dee ni wee ja̱a̱ŋ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ riɛk ko tɛk kɛ ja̱a̱ŋ ti ŋuan ti cuŋ kɛɛl kɔn yäŋ. Ɛn gath mɛ kun a lɛ wä juuyɛ ɛn puɔ̱ny jɛ ŋä ɛn cuŋ kɛɛl gaat Nuɔ̱ri lɔ̱ŋ nɛ wä kumɛ Juba ɛ juuyɛ. Ɛn jɛ ɛn ko tɛk kɛ nɛy ti ŋuan ti lɔc yɛn tɛth ɛn jɛ ɛn ko ti nɛy ti ŋuan ti ben online bɛ te kua Nuɔ̱ri kua support ɛ kɛn. Ɛnɔ. Ko yɛn ɛn ruac thi̱n bɛ yɛ wee ma nɛ bit kɛ nɛ la bit kɛ ko ɛn cieŋ mi nɛn ɛ gak kɛ rɔɔdɛ dee ŋu lɛl kɛn. Kɛn täämɛ ya kɔn nɛn yɛn mi tɛkɛ da unity mi tɔɔt ma bi ran ni ŋa̱c cäŋ da̱k rɔ kɛl nɛ kɛ ma tɛk guam bä wä thi̱n. So ɛn jɛ ni tuɔɔnɔ mi ya kɔn nɛn ta̱nɛ unity mi tɔɔt mi te kɔn ma bi nɛ kɔn jɔɔc. Nɛ kɛn wa kɔn nɛn na̱a̱n dan rɔ ma bikɛ biɛt nɛ kɔn ko bi ran wee ŋän bä kul wä nikä. Ɛnɛ ɛn pen dee wä thi̱n kä ɛn kɛn ɛ nak kɛ rɔ̱diɛn rɔ̱diɛn tɔ cäŋ tɛ thuɔ̱m ɛ ŋäc ma bi biɛt. Okay. Kä mi ya nɛn kɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cier mi tɛkɛ man mi tɔt mi yɛm bi ben thi̱n ma bi nɛ kɔn bi jɔɔc. Bikɛ bi ko yɛ ruac ɛlɔ̱ŋ cäŋ mi nyɔak rɔ repeat ɛ cä ruac ɛlɔ̱ŋ thi̱n ɛnɛ cäŋ mi ko nɔ cä ku nyɔ tim yɛ nyɔ. Ɛnɛ ji̱ UN ko nɛn kɛ jɛ kɛn ni bi tuɔɔk kä South Sudan bɛ ci nɛn ji̱ UN cikɛ ruac kɛ rɔ̱diɛn ca Africa Union kɛ international community cikɛ wee wuni. Rialdan kɛ banɛ Junub mal luä ko ya nɛn bi tuɔɔk thi̱n ɛ ko̱r. Nɛn jɛ kɛn ca nɛn kɛn yikɛ wee wuni mal nɛ South Sudan mal nɛ luä kuanɛ rescue ko ni bi tuɔɔk thi̱n nɛn kɛ jɛ kɛn puɔ̱ny ko̱r. Kɛnɛ ruac in ji̱ UN, kɛnɛ ruac in Africa, ruac kɛ Africa Union, ruac kɛ international community. Ni ɣöö kuanɛ South Sudan, kuanɛ jɛ rescue. Ɛnɛ kɛ dee kɛ involve in, ɛnɛ lar kɛ South, kɛ nɛn kɛ jɛ kɛn thip, cɛ naŋ ni na malɛ. Thuɔɔdɛ ɛn jɛn ɣöö ko̱r, kɛ ɛn jɛn ila nɛn ɛ jɛ bä. Thil mɛ gɔaa mɛ dee ti thi̱n. Ɛnɛ, ɛn jɛn ɣöö ɛ jɛ wä mɛ ɛn jɛn lat ya lat jɛ ko̱r. Bɛ ben in te di ɛn lat ɣöö nɛnɛ ɛn wi̱i̱dɛ mi wee tuɔɔk ci wi̱i̱ ni South Sudanese rɔ wi̱i̱ kɛ mäni ɛn ci wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔŋ. Ɛn jɛn ɛ bɛ mɛn te di ɛn UN go̱o̱r kɛ bi cuŋ rɛy kän cuŋ diɛ rɛy nɛ bia nɛn. Ɛn jɛ ɛn kɛn tuɔɔkdiɛn dɔ so guɛy ni jɛ nuɔ̱ɔ̱ri cu jabi lɔc jun jiɛ ɛ kɛ wä mɛ te ram yɛ mɛ dee lɔc dhɔr wurɛ cu lɔc dhɔr. Cu lɔc ji̱ dhɔr ɛn duɔ̱ɔ̱r mɛ yɛ mi wɛɛ thuɔ̱k wur bɛyɛ bɛyɛ. Känɛ ɛn täämɛ wi̱i̱ lɔc ji̱ dhɔr kä jɛ mɔn jɛ ɛn walɛ dee lɔc dhɔr run ci ɣɔw gɔaa ci ŋu lɛl ɛnɔ kɛ la luaar ɛn la̱r ɛn yi la̱r. Ɛn ɛ dee cuuc kɛ run diaal kä yi dɔɔth ni maybe yi dɔɔth ni niɛn. Ɛ niɛn run ci ɣɔw gɔaa dee rɔɔd dhɔr kɛ jɛ kä ma ku tim ni jɛ. Mä yuay mä ji̱ mä yuay yuaydan muali. Kɛnɛ banɛ min jiɛn banɛ jiɛ mɔn jɛ ruacdɛn yuaydan. Cäŋ li̱w na buɔth bä yuaydan. Nɛɛni jɛ ɣöö ɛn kuɔnɛ jɛ nɛɛni dee rɔɔdu lɛ dhɔr bi wä thi̱n. Ŋumɛ dee dhal. Kuɔnɛ jɛ nɛɛni mɔ.